jih jang ayŏng amai adơi, laih jih jang phung met wa khua mduôn ƀuôn sang khăp iăng. Snăn tơ anai kâo hmâo mơ̆ sa tơlơi čang yăl dliê biă kơ đơ phung mă bruă ñu pia sang Aê Diê điêt wơ̆t sang Aê Diê prŏng. Yua ngă kâo ƀuh msĕ si tơlơi pơtô, đĭ pơtô hlăm tơlơi ñu pia anŭn tơlơi đaŏ. Msĕ si đa hrơi tlâo, đa đa anŭn hrơi tơjuh. Snăn Yuan pia kâo thắc mắc biă, kơ si ngă tơlơi thắc mắc anai. Tơ ayŏng adơi mơ̆ anŭn msĕ si kâo ƀuah mkra. Ƀiădah tơlơi anai kâo čang brơi ayŏng adơi drơi ñu hmâo, ñu pia phát triển biă kơ tơlơi drơi êlâo hĭn drơi mă bruă, yua dah bruă mă bruă, bruă ngă drơi đĭ ai samơ̆. Snăn čang sa čô jing sa čô pô pơtô, mă čang khua pô pơtô, mă dah čang jing sa čô mơnuih kah pha tơlơi Aê Diê blŭ. Êlâo hĭn drơi ñu pia anŭn trải qua lu, lu mta thành phần trải qua. Si trải qua, tui si kâo phŭn dô anŭn tơlơi kơ đaŏ lu. Đaŏ tơ Aê Diê, drơi hmâo tơlơi soh, đaŏ Aê Diê, mă tŭ anăn Aê Diê. Laih anŭn một thời gian laih anŭn drơi pŏk hơdră, đaŏ lu tơlơi pŏk hơdră, hrăm pŏk hơdră, đaŏ thŭn dua thŭn mơ̆n. Laih snăn kơ drơi đĭ kăm pha. Kăm pha djơ̆ hrơi kơjuh ôh, kăm pha hrơi tlâo đôč. Laih mơ̆ ană ñu sa thŭn hă dua thŭn, ƀrư̆ anŭn drơi arăng brơi drơi kăm pha hlăm sang dŭ điêt drơi, hlăm tơlơi ñu pia anŭn hlăm hrơi kơjuh. Ƀiădah anai hĭn kâo ƀuh lu ayŏng adơi anŭn ka trŏm trải qua ôh. Jing ka trŏm pŏk hơdră, ñu pia ka mă bruă anai dih ôh, drơi đĭ kăm pha Aê Diê blŭ yơh. Tơlơi Aê Diê blŭ yơh. Snăn tơlơi Aê Diê blŭ anŭn ih čang pha si, čang pha pha si, ih čang laĭ laĭ. Hlăm nội bộ gia đình dưi, tơpă si, či một nhóm, một điểm nhóm si sa hội thánh Yuan pia, drơi sa pô lĕ. Snăn drơi phải nắm cơ bản nhất, msĕ si kâo lăng laĭ tơ̆n. Sa drôm hră anŭn ñu hmâo dua, hlăm gŭp đăp hăng gŭp mrâo. Tơlơi gŭp đăp ñu dŭm mta hră, đó là cơ bản. Tơlơi gŭp mrâo ñu dŭm mta hră, lĕ cộng dua anŭn ñu dŭm. Tui si kâo thâo anŭn kâo ƀuh anŭn. Tơlơi gŭp đăp ñu hmâo 39 mta hră. Tơlơi gŭp mrâo ñu hmâo 27. Ƀing nao hrơi ñu hmâo 66 mta hră. Kâo anŭn. Laih anŭn msĕ si drơi ƀuh drơi nao hlăm êlam biă. Msĕ hlăm êlam lĕ si ƀuh. Drơi ƀuh anŭn ñu pia mục lục. Mục lục ñu anŭn. Mục lục ñu, ñu hmâo riêng hră ñu pia anŭn tơlơi gŭp đăp. Ñu hmâo pă nhóm ñu pia. Nhóm thứ nhất ñu pia lĕ rơma hră Môsê. Nhóm thứ hai á, ñu si djai, ñu hră ñu pia tiên tri. Ñu mă 12 sách tiên tri. Laih thứ ba anŭn á, năm sách ñu pia anŭn văn thơ, Gióp, Thi Thiên, Châm Ngôn, Truyền Đạo, Nhạc Ca, drơi năm. Laih phần cuối cùng ñu pia anŭn phần tiên tri. Tiên tri ñu hmâo 17 sách. Hmâo 17 mta hră. Laih anŭn riêng kơ hră Tân Ước anŭn msĕ mơ̆ ñu hmâo, hlăm anŭn ñu hmâo bốn nhóm. Nhóm thứ nhất ñu pia bốn sách Tin Lành. Nhóm thứ hai ñu pia thư tín, ñu hmâo hai đoạn thư tín. Laih nhóm thứ ba anŭn hmâo thư tín thứ nhất, thư tín thứ hai, ñu hmâo dua thư tín. Laih thứ tư anŭn ñu hmâo hră ñu pia riêng hră kơ tơlơi bi dah riêng mơ̆ ñu hmâo bốn nhóm. Đó là cơ bản nhất. Laih čang brơi drơi thâo mục lục. Nhiều khi drơi đĭ kăm pha drơi pŏk hră Aê Diê anŭn sui. Ƀu djơ̆ ôh, msĕ si drơi đĭ pơtô anŭn drơi sa, jing sa nai lĕ, jing nai lĕ. Brơi mơdih drơi ƀu hriăm ôh, truh drơi đĭ kơnơl kơ drơi lĕ hriăm. Tơ anŭn ƀu djơ̆ ôh. Snăn drơi mơ̆ hmâo, msĕ si anŭn, mơ̆ hmâo thuyết phục arăng ôh. Snăn arăng čang kơ ƀing anŭn čang brơi hmâo ñu pia anŭn đĭ kơyar, tơlơi đĭ kơyar mơ̆ kơyar. Ta sa, ta dua anŭn. Lăm đa ta anŭn pia anŭn. Ti tal tlâo ta pă lŏ. Tơlơi čơlai tơ̆n drơi thâo. Ñu hlăm anŭn có bao nhiêu chương. Tui si kâo ƀuh anŭn 1189 chương. Laih anŭn câu bao nhiêu câu, tức là 31.173 câu. Từ anŭn boh anŭn si ngă boh anŭn 773.692 từ. Laih thời gian viết Kinh Thánh 1400 đến 1500 năm, drơi cơ bản nhất drơi thâo. Laih anŭn si dua lŏ. Ñu pia anŭn tác giả, bao nhiêu tác giả, tức là 40 tác giả. Anŭn drơi thâo, là cơ bản nhất. Laih anŭn drơi sắp xếp chia sẻ ñu hmâo luôn luôn Yuan pia bố cục, chia sẻ bố cục, chia sẻ theo mạch văn, chia sẻ theo phân đoạn Kinh Thánh. Mă ta chia sẻ, mă ta lấy kinh giải kinh. Mă ƀuh tơlơi Aê Diê blŭ, laih anŭn blang tơlơi Aê Diê blŭ. Msĕ si ră pia chia sẻ theo bố cục. Ví dụ, kâo mă ví dụ đôč. Tơma Yôhan črăn 3 lăm 16. Kâo chia làm ba phần. Phần thứ nhất, người ban món quà. Phần thứ hai người nhận món quà, phần thứ ba kết quả người nhận món quà. Một La Mã, hai La Mã, ba La Mã, một La Mã bao nhiêu ít. Là chủ đề ñu là món quà vô giá. Món quà vô giá, msĕ si Khua Yang Yêsu trŭn lăng. Người ban món quà, ai là người ban món quà? Ai là người nhận món quà, là kết quả nhận món quà như thế nào? Áp dụng trong Kôrintô, ñu pia 2 Kôrintô kơdrêč 5, lĕ pô dŏ hlăm Krist ñu dĭ rĭm mơ̆n. Snăn drei sắp xếp như vậy, ñu hlăm anăn ñu mâo chủ đề. Leh anăn Kinh Thánh Yuăn pia, leh câu gốc, mục tiêu, nhập đề. Leh anăn kơh ñu mâo brem. Snăn kơh, luôn luôn drei čiăng brei anăn leh sa mông kơ ƀĭn drei kơčuh čiăng brei mâo lăn kliăng kơ ñu. Lăn kliăng anăn yơh, brei ñu hriăm. Hriăm anăn kơh thâo. Anăn kơh ƀuh anăn, đơ phung nao kơ ƀĭn anăn, mâo tập trung ôh klei Aê Diê blŭ, mâo tập trung điện thoại. Anăn hạn chế klei điện thoại, klei kơ ƀĭn. Leh drei tập trung leh đăo. Anăn drei đăo, drei đăo, drei mâo klei mlih, leh hdĭp kơ mâo ôh. Tui si kơ ƀuh hlăm Yôhan. Kơdrêč 3, lăn 3, kơdrêč 3, lăn 7. Snăn ñu lač, drei brei mâo kiêng mrâo. Pơ kơdrêč 3 lăn 7 anăn tơdah drei ƀu kiêng mrâo, drei ƀu ƀuh lăm tao. Tơdah klei kiêng mrâo. Klei kiêng mrâo anei, ih phải thay đổi Yuăn pia. Tui si čih Kôlôse kơdrêč 3 lăn 10. Ih brei mâo klei bi mlih, ih mâo klei thâo. Anăn kơh, yơh mơ̆. Snăn kơh mâo klei bi mlih, snăn kơh mâo phát triển, snăn kơh mâo chất lượng, Yuăn pia anăn sắp xếp ñu mâo sĭt si tui si hdruôm hră Y-Luk kơdrêč 15 ñu lač anăn, snăn lač. Ñu či lač, sĭt mơdah anăn, êlan, sĭt si ñu lač anăn, drei mâo 100 drei biăp, ƀiădah đuč čơdrei drei tui duah. Anăn ñu bi số lượng và chất lượng, bảo tồn số lượng. Tức là số lượng mâo, không có chất lượng, làm sao bảo tồn được số lượng. Anăn snăn, thường thường ñu pia điểm nhóm nhỏ, điểm nhóm lớn, lớn Yuăn pia anăn. Ƀĭn điêt ƀĭn prŏng. Ñu hrŏ ƀrư̆ ƀrư̆ ƀrư̆, hrŏ kơdah ñu mâo mâo chất lượng. Tơdah drei mâo mâo lăn kliăng brei kơ ñu, ñu mâo hriăm ôh. Ñu mâo thâo ôh, ñu đăo sĭt si ñu pia anăn nao chỉ có ñu pia hình thức thôi. Či ƀuh mnuih đuč. Nhưng mà cái kết quả klei thay đổi, klei kơ thâo ñu mâo thâo, snăn kơ ƀuh anăn. Tơdah anăn sa hrơi adih ƀing mduôn khua, ƀing djă bruă Aê Diê, ƀing sĭt si khám phá klei Aê Diê anăn. Ñu mduôn khua čih mơta ka sai dih, čiăng phung đeh mrâo anăn čiăng ñu pia anăn, duy trì mơdah anăn, bi ala mơdah anăn pô hưn rơmô mrang jăk. Sĭt tơ jing. Snăn sĭt si drei mong đợi, drei chờ đợi, 12 ƀing kna dih. 12 ƀing kna dih ñu djai či leh. Ƀiădah drei kôn, drei tơkôn, 12 ƀing čô ƀing kna dih ñu biă lŏ hdĭp leh ñu hưn rơmô mrang. Huă muôn rŏ. Snăn tui si ñu čih hlăm Rôm kơdrêč 1 lăn 8 ñu lač. Tơdah Yang Mngăt Jăk dôk hlăm ih, ih dưi hưn klei mrâo mrang jăk ti ƀuôn, ñu pia ti Yêrusalem, Yuđê, Samari, leh tơl kơ tơdah. Tơdah ih mâo Yang Mngăt Jăk. Yang Mngăt Jăk ngă, tơdah ih mâo klei đăo. Sĭt si ñu pia anăn ñu mâo dua, kơ măt thŭk. Sĭt mâo dua, Yuăn pia kơ măt thuộc linh, măt thuộc thể, măt thuộc linh drei čiăng hdruôm hră Aê Diê. Tui si ñu čih Yôsuê kơdrêč 1 lăn 8. Sĭt ñu lač. Ñu lač chớ xa miệng, ñu lač luật, sách luật pháp này chớ xa miệng ngươi. Hãy suy gẫm ngày và đêm, tui si ñu čih hlăm Thi Thiên 100, xin lỗi, xin lỗi. Thi Thiên tức là Thi Thiên đoạn 1, câu 1 và câu, đoạn 1, câu 2. Snăn mơh, drei ƀuh, drei suy gẫm. Drei dlăng nanao nanao. Djŏ sa blư̆ đuč drei Yôhan kơdrêč 3 mơ̆n drei dlăng blư̆ đuč. Drei dlăng nanao nanao, drei ñu quen thuộc. Ƀiădah ƀuh anăn đa pô mtô, khua pô mtô anăn. Đĭ ti kơnư lăn dôk kĭ kơ mơh dôk mă hră dôk mơdah anăn brei ñu khám phá anăn. Ti tơm tơm ñu nao anăn, ñu nao dự anăn brei ñu khám phá anăn. Ñu lač ih ƀu lač kơ lŏ ôh, kơ mâo chuẩn bị. Chẳng lẽ ih kơ chức vụ mục sư rồi, chức vụ thầy truyền đạo rồi, ih mă bruă hlăm sang Aê Diê lĕ čiăng lĕ sắp xếp không cần. Đối với kâo, kâo lač kâo tự hào không cần. Drei mâo leh sĭt si sa čô mnuih mă bruă, drei luôn luôn ƀu prăk, ƀu tŭ sum drei anăn ít nhất phải 100.000. Drei tui tiền prăk Việt Nam. Tui prăk Thái anei ít nhất ƀu ñu lĕ 100 baht. Ih dưi leh, tŭm ayŏng adei anăn gŏp prăk mơ̆ng cà phê cao su, yơh mơ̆n. Ƀiădah drei lĕ anăn ƀu ih ƀu lač lŏ, kơ mâo chuẩn bị ôh. Anăn dŏ ih chuẩn bị, brei mơ̆ng dih anăn dŏ ih ngă. Leh anăn chức vụ ih hlăm bruă ih ngă anăn ñu msĕ si ñu đang, ƀu đang. Anăn, anăn ƀuh anăn, kơ chức vụ hlăm bruă drei ngă anăn, tơdah tui si Yakơ 24 anăn. Tơdah sa čô lač mâo kơ đăo, ƀiădah mâo mâo bruă ƀu ngă. Klei đăo anăn tĭm lăng. Snăn kâo čiăng brei, čih hlăm Kôrintô, hình như là kơdrêč 5 lăn 13. 2 Kôrintô anăn, kơdrêč 5 lăn 13. Sĭt ñu čang lač anăn, ñu lač ih ksiêm dlăng ih lŏ. Sĭt dlăng ih năng hĕ, ih kơ chức vụ anei, năng bruă ih mă anei, hăng klei ih ngă. Anăn kâo čiăng msĕ si hlăm hdruôm hră Aê Diê lĕ, bum bum ală, jăk pơ bum ală. Snăn kâo čiăng brei sa čô mnuih đĭ klei khám phá klei Aê Diê blŭ phải nắm cơ bản nhất. Ñu pia anăn hdruôm hră Aê Diê blŭ, ñu mâo dŭm mta hră. Dŭm boh, ñu dŭm kơdrêč, dŭm êlan, dŭm boh. Leh anăn drei thâo mơh, ñu pia bao nhiêu tác giả, bao nhiêu thời gian, leh ñu sĭt ñu lŏm čim anăn. Mục lục drei thâo mơh, hlei phân biệt ñu pia một, ñu mâo nhóm, ñu nhóm êlâo anăn mă hră, mă Môsê. Ñu bốn nhóm, Cựu Ước ñu mâo bốn nhóm. Nhóm thứ nhất là năm sách Môsê. Nhóm thứ hai là sách ñu pia anŭn sách lịch sử. Nhóm thứ ba là sách văn thơ. Nhóm thứ tư là sách tiên tri. Tiên tri có 17 sách. Văn thơ có năm sách, Gióp, Thi Thiên, Châm Ngôn, Truyền Đạo, lăm kơ djuai ñu lĕ. Ñu mơ̆. Laih anŭn, Sáng Thế Ký, Xuất Ê-díp-tô Ký, Lê-vi Ký, Dân Số Ký, Phục Truyền Luật Lệ Ký, ñu mâo lĕ mă hră, hră Môsê. Laih anŭn kơ truh anŭn hră lịch sử, 12 sách. Tơl anŭn, yua truh anŭn ti tơnap anai, kơ pư yua duah yơh. Kâo ƀuh anŭn cái sự hành động không đáng về chức vụ. Tơ chức vụ ih mục sư, chức vụ thầy truyền đạo, chức vụ ih mă bruă hăng đê. Còn ih ký kơ snăn kâo lăng anŭn. Đối với kâo là không, kâo brơi ih hrăm lŏ. Kâo lĕ kơpă ih, brơi ih hrăm lŏ. Trước khi ih pơtô arăng, ih jing nai, trước khi ih pơtô arăng, ih kăm khă tơlơi Ơi Adai blŭ, ih sa čô mơnuih khôn ngoan, tui si ñu čih lăm Tơlơi Bi Mriêng kơdrêč 10 êlan 9. Kính sợ Đức Giê-hô-va đó là khởi đầu sự khôn ngoan. Lăm Thi Thiên 111 câu 10 samơ̆. Lăm Châm Ngôn đoạn 1 câu 5 ñu laĭ, kẻ khôn sẽ nghe và thêm lên sự học vấn, người thông sáng sẽ rộng mưu trí để hiểu biết châm ngôn. Drei phải thâo chính xác. Chính xác. Drei chỉ cần laĭ brơi phung tơgŭ dih ñu đŏk, ñu răk. Ñu hrơi ñu hrơi kơƀĭn, ñu hrơi hrơi hriăm. Ñu hrơi ñu hrơi tui. Ñu ôh ñu hrơi dŏ sưn dŏ lăng dih. Brơi ñu đŏk, drei laĭ kơdrêč, brơi ñu đŏk dih. Tơdah drei mâo thâo sa ôh kơ tơlơi đê, anŭn msĕ si bản dịch ñu thê, brơi đŏk tơlơi Yuan, čô đŏk tơlơi Yuan tŭ đê, tơlơi đê. Laih anŭn, brơi drei mâo lăng kliăng kơ ñu, pioh kơ ñu, čang brơi ñu lăng kliăng wĭt ñu pơtô, ñu hriăm. Čang lăng kliăng hrơi juh anai, truh tơ anăp anai, hrơi anăp anai ñu čang brơi ñu, msĕ si ñu răk. Hlơi pô, ñu pia anŭn thuộc. Laih drei čih mơ̆. Truh cuối năm drei mâo tổng kết, drei mâo phần thưởng kơ ñu. Drei ngă snăn čang brơi ñu mâo hiệu quả. Yua anai hriăm hră, čang hriăm, hriăm pô ngă bài tập về nhà, hriăm, hriăm nanao. Anŭn ƀu thâo đĭ dŭ ôh, thâo bi mlih ôh. Kơnơ̆ng Đêga drei kơ ƀuh anŭn, kơnơ̆ng lĕ mâo tơlơi đaŏ, ngă tui. Ih ngă tui ih phải hriăm hră, ih thâo hŏ, ih thâo. Anŭn kâo čang đặt một câu hỏi Yuan pia, ih đaŏ kơ mơngăt, ih đaŏ kơ kơđeh. Ih đaŏ mơngăt kơ djŏ mơngăt mơ̆ lăng, đaŏ kơđeh kơ djŏ kơđeh mơ̆, đaŏ anŭn. Anŭn tơlơi đaŏ anŭn ñu čang mơ̆ tơti mơ̆. Snăn mơnuih ñu ƀu trở thành msĕ si thâo prŏng. Kâo kơ djŏ pô pơtô ayŏng adơi, kơ djŏ pô pơtô, ƀiădah kâo sa čô mơnuih đaŏ, ăt mơ̆ng mang ƀiădah kâo khẳng định, kâo tŭm lăng hră Ơi Adai blŭ, ƀiădah kâo sa čô mơnuih soh. Snăn kâo blŭ anai čang brơi ayŏng adơi grăp sang Ơi Adai điêt prŏng. Brơi mâo tơlơi, ñu pia năm cơ bản nhất mơ̆ng drôm hră truh lăm lăm dih. Ñu pia êlâo hĭn, drei thâo, tơlơi gŏp đăp gŏp mrâo, tơlơi gŏp đăp ñu dŭm, tơlơi gŏp mrâo mơ̆ng, gŏp ding dua ñu dŭm. Laih anŭn Yuan pia mục lục anŭn, drei phải thâo mục lục, drei thâo ñu pia dŭm kơ nhóm. Yuan pia Cựu Ước ñu bao nhiêu nhóm, lĕ Tân Ước ñu bao nhiêu nhóm. Drei thâo cơ bản nhất. Lĕ thứ hai, ñu pia tác giả dŭm. Laih anŭn thời gian ñu čih lăm drôm hră Ơi Adai dŭm. Yơh mơ̆. Laih anŭn drei thâo mục lục, mục lục ñu Yuan pia mục lục. Laih anŭn drei phải trước khi drei đĭ giảng tơlơi đaŏ, hưn tơlơi đaŏ, đĭ ai, drei hriăm hlâo laih. Yua ôh đĭ tơ anŭn pă pă pư, pă pư, pă dua. Kơ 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 anŭn kâo lăng đối với kâo là không có thuyết phục. Không có thuyết phục thì ih mâo mâo msĕ si đĭ ai arăng laih anŭn hưn tơlơi mâo arăng jăk mâo mâo hiệu quả, mâo chất lượng. Tui si ñu čih lăm Yakơ kơdrêč 5 êlan 20 ñu. Phải biết rằng ai đem một tội nhân từ con đường lầm lạc, ñu pia. Trở về với Chúa thì xóa vô số tội lỗi. Tơdah ih kơƀah hăng tơlơi mĭn ñu Yakơ kơdrêč 1 êlan 5 ñu, ai thiếu sự khôn ngoan hãy cầu xin Đức Chúa Trời. Rõ ràng, nhưng mà chúng ta cần phải thay đổi. Mâo tơlơi bi mlih tui si ñu čih lăm 2 Kôrintô kơdrêč 5, êlan 17, Kôlôse kơdrêč 3, êlan 10. Tơdah mâo lăm Yôhan kơdrêč 3 êlan 3, kơdrêč 3 êlan 7, mâo tơlơi kiăng mrâo. Pơsăn kâo mơ̆ng tơdơi dŏ anŭn kâo mơ̆ng laĭ čang.